Ib tsoom phooj ywg na, pob kws nim no twb muaj ib co pob kws daj plhaub twb ntais pob kws lawm ho tseem muaj ib co ua ntxhuav liab zoo no thiab na. Nyuam qhuav ua ntxhuav liab no na. Nyuam qhuav muaj ib co ua ntxhuav liab ua npaug ntsuag qees li no thiab na, kho siab kawg na. Ua tus ntxhuav tus npaug dawb dawb los muaj, ua tus npaug liab liab li no los muaj na. Ho saib tau, kuv tuaj xyuas pob kws na, peb tuaj xyuas pob kws thiab peb tuaj xyuas dib na. Cog dib, cog dib, dib nyuam qhuav ua quav nas no na. Dib nyuam qhuav ua quav nas ntsuag qees na. Dib na, nws twb muab de lub loj nyob twg, twb tsis pom lub loj loj ne. Dib nyuam qhuav pib txi ntsuag qees li no na. Nyuam qhuav pib txi ntsuag qees li no. Me na, de lub tid no na, de lub daj daj es tid, peb de lub tid rau niam tais noj. Lub ntawm ko, lub hauv ko, hauv cov khaub pem toj pem lub qaum pob ntoo. Dib nyuam qhuav txi na, dib nyuam qhuav txi nkhaus no na. Lub ntawm ko, tsa hauv tus qaib khaub ko. De lub ko pliag niam tais noj. Dib nyuam qhuav txi txi nplawg ntia ua quav nas nplawg ntia na. Lub me me mas los loj. De lub me me xwb tsam koj me ces. Cia kom loj loj. Cov me me ko txhob muab de cov quav nas ko tsam koj me ces. Nyuam qhuav ua quav nas nplawg ntia xwb na, ua quav nas ncw kawg na. Ho pob kws los cov daj plhaub los nws twb ntais ntais pub qaib pub npua lawm na, tab sis tseem cog tau ib co ua ntxhuav liab no thiab na. De koj xwb me na, de ob lub ko xwb. De tau ob lub dib na. De, los cia kom nws loj loj tso. Hnub tuaj ntawm qab tsib taug wb tuaj xyuas vaj xyuas dib xyuas taub xyuas pob kws. Kho siab kawg na. Nyob rooj teb no nws muaj nyob yam li peb nyob toj siab na. Saib pob kws tas lawm ces mus tsev os. Maiv, los pem na. Tus no na, tus no yog tus dej Naj Ngeej na. Tus dej Naj Muaj puas yog na? Naj Muaj, Naj Ngeej, Naj Muaj, nyob rau Puv Kees no, nyob rau ntawm es nim no Rhawv Zeb sab nraum no na. Nws ntws pem no yog pem hauv dej na, ho nram no yog nram qab dej na. Peb ua nim no txiv tau mas lij thiab ua pob kws rau ntawm ntug dej na, ua dib ntawm tej ntug dej no na. Saib tau ntej loj loj rau pem nram no na. Peb nyob tej ntug dej no ntuj los los nag na, los na. Lub caij no nws yog lub caij ntuj nag dej los los nag dej daj daj na. Dej daj rhuv xwb os. Ua pob kws rau ntug dej Naj Ngeej, ua dib li ntawd na, ua pob kws ntawm tej ntug dej no na. Nyob ntawm tej ntug dej no ua noj ua haus li na, nyob tau kho siab kawg thiab os tsoom phooj ywg. Saib tau, ho Nplog niam ua tsev dawb vog rau tim tej no huv na. Los pem no me na, saib tau na. Nws txaus kho siab kawg li thiab na, nyob li no na. Ho tus choj no ces tus choj pem no ces yog tus choj hla mus rau sab tim es hla tus dej Naj Ngeej no mus rau sab tim Puv Kees na. Hla mus rau sab tim es Rhawv Zeb na, tus dej na. Nyob raws ntug dej no. No xwb nawb, saib tau os. Hnub no kuv tuaj ncig ua si na, nrog peb nrog niam phauj mus ua si os, saib toj roob hauv pes, saib dej, saib txiv hmab txiv ntoo txiv qaum tej li ntawd na. Tab sis mas txiv hmab txiv ntoo ntawd no nws tsis tau txi na. Tuaj saib ua si xwb na, nws tsis tau loj na. Nyuam qhuav ua xwb na. Koj meb tsis cog kom tag nrho rau muab qhov zawj no luaj es cog ntau rau hauv no na maiv. Los, tos tos, phaub tuaj saib vaj los saib pob kws saib dib tag lawm es niam phauj los mus pem tsev lawm os. Nrog niam phauj mus tsev thiab phauj ywg. Hnub no niam phauj tuaj ncig saib qab vaj tsib taug na. Ncig saib qab vaj tsib taug na. Ncig saib toj roob hauv pes teb chaws seb zoo li cas na. Tsoom phooj ywg, nyob thoob plaws lub qab ntuj nrog niam phauj mus ua si na. Hnub no Ua ntej mus me ne, ua ntej mus tais mam los. Lub caij no es caij ntuj nag, nim no ntuj pom pom huab na, tej hnub ces ntuj kaj zog, tej hnub ces ntuj pom pom huab os. Tus choj pem no na, tus choj pem no ces nws hla rov qab mus rau tus choj dawb dawb puag pem hauv dej no na, ces yog tus choj hla rov qab mus rau tim es nim no tiaj rhawv zeb lawm os. Tus choj puag pem lub tsheb khiav khiav puag pem no na. Nws hla rov qab mus rau puag pem tim rhawv zeb na, rov qab mus rau pem nim no zos rhawv zeb na. Saib tau os. Ib tsoom me phooj ywg na, cov no na, cov niag pos tsaug zog, cov niag pos liab liab ntawm tej no na, cov niag tshuaj tsaug zog no, nws tawg paj liab liab li no. Nej nim no muab coj los xaws hnab coj nws yuav zoo rau thaiv tau poj ntxoog thiab na. Nws zoo li no na, nws thaiv tau dab thiab na. Coj los xaws hnab coj thaiv tau dab poj ntxoog na, leej twg raug dab poj ntxoog no, tsis yog raug dab no ces muab coj los xaws hnab coj na. Nws liab liab ho nws tawg paj liab liab li no na. Saib tau os, kuv qhia lub vib thim rau nej. Kuv niam phauj qhia lub vib thim rau nej na, nej pw es nej pheej npau suav phem phem thiab nej raug dab poj ntxoog los raug dab ub dab no los no ces nej muab coj los xaws hnab coj ces yuav ua rau nej tsis npau suav phem lawm na. Tsoom phooj ywg, tab sis Nej mus de los xaws hnab coj no nej mus de thaum sawv ntxov na. Lub ntuj kaj tsees uas sawv ntxov dawb lias nej mus de los na, nws thiaj li yuav ua rau yuav zoo rau nej na tsoom me phooj ywg. Niam phauj ib yam li tshuaj nyob ntawm ko taw xwb, tab sis mas tus paub los kuj paub lawm, ho tus tsis paub los lawv muab, lawv yeej tsis paub hais tias nws zoo tshuaj thiab yuav coj mus xaib li cas no na. Es hnub no niam phauj yuav los qhia rau cov uas nws tsis tau paub vib thim nim no xaib tshuaj na, ho cov uas lawv ho txawj nim no muab tshuaj coj los xaib rau lawv lub cuab yim neej los tsis saib los tsis ua li cas, ho cov tub ntxhais hluas thiab cov nyab hluas hluas lawv npau suav phem, lawv tsis paub tshuaj nyob ntawm ko taw xwb los lawv tseem mus fiv nyiaj. Neeg tsis tau paub dab tsi na, luag hais tias tshuaj nyob ntawm ko taw muab tsuj tsuj los av tas los tsis pom, ces mus de tej tshuaj no coj los xaws hnab coj xwb, ces nws yuav ua tsis npau suav phem, nws yuav tau zoo pw tsaug zog no na. Hnub no niam phauj txaus siab los muab qhia me me li no rau nej os. Tus twg xav saib los ho saib na, tus twg tsis xav saib los kav liam na. Tus pom tsaug zog no nws yog ib tug tshuaj thaiv dab poj ntxoog na, thiab ib tug tshuaj thaiv dab es nim no xaws hnab coj zoo rau nej nim no pw los tau zoo pw na, tsis npau suav phem lawm na. Dab poj ntxoog los tsis los nias yus ho, tsog tsuag los lawv tsis los tsuam yus lawm na. Tsoom tub hluas ntxhais hluas, tsoom nyab hluas hluas nyob thoob plaws lub qab ntuj, hnub no niam phauj qhia nej li no na. Ces hnub no li no xwb os. Nyob zoo ib tsoom me phooj ywg, mam li sib ntsib dua tom ntej na. Nyob zoo na tsoom me phooj ywg nyob thoob plaws lub qab ntuj.